बेटा थन माने दी थारे रुपसिन तो भी लम दिन रो 5 किलो लोग दो ऑन बे आरंग लम विकास बे लपेन आलंग ले तुम हे मिसिया तुम नेम के मे पेन रंग आरा तुम फान केरप के पजर पो लम दिन रो 5 किलो लोग दो ऑन बे आरंग नन मलम का छ थांग ग्रुप कोविड 19 के सो पेन जो निंग कोइ राइसी भारत आदंग पी लॉकडाउन के बिपन को गजो रंग आरा दा तुम के चो के जुन लोग ले का सिक सक लोग लो लासन पोरा होत से तमे आलंग ले तुम सरकार हिन पेन थांग ना केरप ता लोग लेलांग लासी लबांग सो माथा पोंसी विकास बे लपेन आलंग ली हेमतु निसिया तुम अनिंग के मेपेन रोंग रादा तुम अपन सांग इंग टी हाई हुई करन पोन दीपू पेन एडवर्ड डोंगहांग कैमरा पर्सन लोंग चंक्रो न्यूज 7 नोटिस आ थैंक यू फाइनली लार मे कार मे पुरो फान नेली तो के सो जाय ने पान डोन पेन टाइम लिन लिन पुता नेली लाती अच्छी चीज लो कासी का दो ये ताना ने तुम खाना तुम कल संगहांग labang so putha ke nang limit hang jung jung hin pen sigi pima ma di pini sorkar pen kacer abdul lah sorkar man sere bali sa nili jung jung pen sini li cuti jung jung pen di nang limen ki kopi ni long ki be long ki be tang nang lirong amen on be lo on nang bra mat nang lirong dang rong saro ik lo gede nang sini lirong dat han sitame ngecing hon tin so pen sitame nili sabtu wes sitame sang pen ki pen sitame ran pon lo lang sisi नने प्रांगे वांग नसि लोंगफोन दु थबम पुरते निलिहिन बेस्ता मे हान पेन जंग थुवा को पिपन थुपो पसि रात फान चिगुरि पन्दो रात फान ओ नने नंगलि तुम मा दाग रोंग रात फान सि बने निगांग सामे सिरंग दु हेमि सि बेन सि केराप के पयर बेल गदे कलांग नंगलि तुम मिथांग जुंग जोंआ खिपे मिना जुंग जुंग बेन सि कि पिपन लो रोंग सफा कितनी कद्दो को दोन कन नि दाग रोंग नंगलि तुम रोंग अमेरिका गे आरो सिरा दोन क्रिपो दोन पर सिरा क्रिपो दि sebenarnya ini pentame langsung saya nonton kang bang terus pun langsung tuh aku ipon tuh kok masih cuma di pola lah sorong long sorkar pen nang nang itu mana kiron dulu mah kita tampil pola tampil kang deh tan alimen ping nih alimen podcast pe nasi nih जंग मिया चेकलो नि फाइसिर के बारनि सुखान जान लंग केदो आसाम विकास ग्रामीण बैंक अब्रांच अलोंग जान धान स्कीम पेन आलो सोपी मारा तुम अपन चेकलो जंथमा फरमान आ चेकलो जन तीन तंका फरो फफो एकाउंट अलोंग चे थापन पु लापेन लबांगसो तंका चेन दुन फिथे पुलो तंगते चेरे फिजी पु आहो खया बेटा के लोंग पेन बैंक अलोंग आर मुगतिम तुमदाम लखोंगलो लबांगसो जब आसाम विकास ग्रामीण बैंक अब्रांच मैनेजर संदीप कुमार लमकार के पीपन alang lihin pen nang gethan do natengke labang so tangka jangmi aru bosika cheklo farman tangka pharo phopho cheklo jonthoma farman sarkara hin pen pipajer pon phopasi pachini por lapen ekaun along kacha thap tanga tangka ke chiroi thuthelo posi nang pachini do bogojan pen bode sorteron camera person pawan kumar gupta কোনটো একাউন্টত পয়সা সোমায় এটো পিএমজেডিএওয়াই একাউন্ট হয় এটুতে এজ পার ডিটিপি স্কিম হয় আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে যেটো প্রধানমন্ত্রী স্কিম যেটু হয় তারপর পয়সা 500 করে হুমাইছে প্রত্যেক মাহে এটু আপনার এপ্রিল মে জুন এনেকা 500 করে হুমাবো এই টাকাটু না যায় অ্যাকাউন্টেই থাকিব মানু মিসকনসেপ্ট হইছে কি টাকাটু হুমাইছে যেটু আকো উলাই যাব অটোমেটিক এটু মিসকনসেপ্ট হো টাকাটু এনেকা যে আপনার অ্যাকাউন্টে থাকি সেটা অ্যাকাউন্টেই থাকিব না যায় করো Nangli mana yang sone? Nangli kono apa yang tahu bang ne? Langteng pen nangli ente. Sodar timung langteng orang pen. Nangli dah pini sukan jalan an ke bang ke ente nangli kopi pen si baik lo. Oh. Anti lo andai kang cil. Dah pen bang cil ke. Kong bom tanu anta posta tanu ngan. Tenang li la beng long ke bang ke kopi. Apa sana ngaco lain dan si ke bang lo. Ya ke sini lo la long Resvataran LP School Umpanayalam Lokachar di Aosu Maratuma Phan Headmistress Sampi Rili Teron Pe Hin Pen Chepater Pi Ponsi Mid De Mila Sang Umpanayala Pen Khawarang Gawalam Sankiran Po Resvataran LP School Umpanayalam লোকে চার্লি আওসো মারা তোমা ফান হেডমিস্ট্রেস সং পিরি লিতেরন পিপেন চেপাতের পিপনসি মিদ দেমিল আসাং উমপানাই লাপেন খাওরা গাও পেন লোন কাচার্লি দুন আওসো মারা তোমা ফান সং কিরন দাম পিনিয়ান কাদো কাবে বাং ফারো ইসিরা ইনকয়রা কেথম আওসো মারা তোমা ফান রন পন লো পুসি বিয়টা পাচে নিপন আলাং লেতুম কেরন পন লাকে সাং দালি ইংটি লাপেন জাং থু হাই হই
kepale un elang aw samara tumalong setami prabjin pen kepale pejje phansi chisik ponlo lapen pale pejji pusi pachni ponthu umpanai pen munikin phangcho news 7 nordis pine beta phansi kantani la kadu.